kmal omsam el tune in er a TMC, e ngak a ngklek a Willow Ngirengkoi. Me aika kid a kuk mo meang el chais el kemam a rechad er a TMC a sebecham el oltobed er chelecha el sils. Me a kot el meang el chais a meang el chais el kirir tirke el ngalek er Belau el mo er a skuul er a Taiwan. Ng ulemuchel er se er a August 30, e ng mla er ngii a rengalek er Belau el mo er a Taiwan el ngar er a under a ikel scholarship er a Taiwan. Ng ngar er ngii a teblo el scholarship el ICDF scholarship me a MOFA scholarship. Aika el scholarship, ICDF scholarship, a mo er tirke el ngalek er a skuul sel lebo er a Taiwan, e te kmal di melemalt el mo attend er a university. Tirke el kuk ngar er sel MOFA scholarship, MOFA scholarship, sel lebo er a Taiwan, e te mo ngar er sel 1 year el attend er a skuul el mesuub a tekoi er a Taiwan, a uchei er a lebo er a university el mo mesuub a ikel kuk majors er tir a millilt. Tirke el 11 el ngalek er Belau el mlo er a skuul er a Taiwan, a three er tir a mlo mo melai a master's degree er tir, e a eight er tir a mlo melai a bachelor's degree er tir. Me tirke el three el mlo melai a master's degree er tir a ngar er ngii a Jody Dirraklang Jones, Kayoko Ngermokot Ellis, me a Kmedrang Cameron Sengebau. E tirke el kuk mle eight el mlo melai a bachelor's degree er tir a ngar er ngii a Zachariah Charles, Haisley Olkeriil Adeluchel, Adam Oilouch, Irene Dilmal Redang, Stephanie Redechor, Iwesei Dakota Rechelulk, me a Destiny Sisior. Me a le uaisei e mngesukak el kmal congratulate er tirka kid el ngalek er Belau el ngar er aika el scholarship and wish them well a lebo er a Taiwan el mo omelai a degrees er tir. A ta er a meang el chais, a meang el chais er sel Peace Wind Palau. Me se er a August 9, 10, 11, me a 21, e Peace Winds Palau Office me a Ministry of Health and Human Services, MHHS, a mle conduct a free kensing health screening er a Beliliou, me a Oreor, me a Ngeaur. Tirkang a mlo dmak e meruul aika kid el screening el olengeseu er a rechad er Belau er a ikel non-communicable diseases er a chelsel a community. Me se er a lebo er a Beliliou e te mlo er a State Office er a Beliliou, e se er a lengar er a Oreor e te mla er a PCC Assembly Hall, e in collaboration el obengterir a rechad er a Ministry of Health and Human Services. Tirke el rokui el toktang me a nurses a mlo sebechir el mo dmak er aika kid el date er a 9, 10, 11, 21, e ngoititerir a 105 el participants el mo er a health screening. Tia el Peace Wind Palau me a Ministry of Health and Human Services, tiang a fourth drive er tir er chelecha el year el olengeseu er a rechad er a beluu. E ever since el kot el omuchel el mei er chelecha el year, e ng ngar er ngii a 461 participant er a six el states er a beluu er a Belau. Tia el program a funded by Japan government grant el aid a ikel NGO project. A Peace Wind Palau Office a kmal oureor el obengterir a rechad er a MHHS el olengeseu el improve a services er a health screening el mo er a beluu er a Belau. Me kede kmal mo dmak e mera el mereng a sulir a rechad er a Peace Wind Palau me a rechad er a MHHS el olengeseu el help aika kid el screenings me ng mo sebechir a rechad er a beluu el ngar er ngii a easy access er tir el mo er a health screening, especially bo dedak e doreng a sulir a rechad er a Japan government el mlo sebechir el help el support er tia kid el successful screening program er a beluu er a Belau. A ta er a meang el chais, a meang el chais er a Koror Elementary School. A sel gym er a Koror Elementary School a mla mo merek, e sel renovation er ngii me a improvement cost er ngii, se er a bo lemerek e ng mle $197,632. Tiang a mle funded er sel grant el ultebedii a rechad er a United States Department of Interior. Te mlo meruul er sel skuul e ng mle one er a ikel sel gym er a skuul er a Koror, e ng mle one er a ikel facilities el miltemall er se er a Typhoon Surigae er a 2021. A US Department of Interior a ultebedii a 300,000 el mo address aika kid el typhoon damages. E tia kid el skuul a mle kot el klou a lengiluu er sei kid el fundings e te mlo improve er a ikel steel columns er a building, e mlo install a beches el roof, side walls, canopy, drainage work, e extend er a sel gymnasium by 15 feet, me ng mo sebechel el meet er sel standard size er a basketball court. Tia el gym a diak el di bo lousbech er ngii a rechad er a skuul, tiang a mo multi-purpose activity el dirrek el mo er a sports. So aside from the school, e ng dirrek el mo er a sports. A ta er a meang el chais a sel child raising subsidy. So mla tuobed a sel child raising subsidy, e tiang a mle part er sel RPPL 11-11, el kid a medengelii el uaseng Tax Reform Act. E ungil tia el child subsidy e ng government er a beluu er a Belau a omesterir a rechad a $100 per child el mo er a parents el earn a $15,000 annually er a ta el rak or below er a $15,000. Sel omenguiu er sel regulation er tia el new social program, e a criteria er tiang a uaseng income er a chimo el chedam me a lechub e ng chimo el chedil a kirel ngar er eou er a 15,000. Me a lsekum kau me a bechim a mo dmak e ngar er bab er a 15,000, ng di domii a income er kemiu e ng ngar er eou er a 15,000 me a lechub e ng ngar er eou, e kom eligible el melai er tia kid el child subsidy. A ta er a regulation or criteria er tia kid el child raising subsidy a kirel a chedam me a chedil el chad er Belau, chedam me a lechub e ng chedil a chad er Belau, ngike el omekeroul er ngka el ngalek a kirel chad er Belau, me ngka el ngalek a kirel ngalek er Belau, Palauan citizen. Se er a mla er ngii a interview er a August 28 el obengkel a Director Madraisau, e ng uase, even though a ngelekem a diak el biological ngelekem, dimlak a mle er ngii, kerir a delii, e ng kirel ngar er ngii a legal document er a court el sebechem el olecholt el uase ngka el ngalek a omerir a delii el mo ngelekem, me kom mo eligible er tiang. A power of attorney, unfortunately, e ng diak el sebechir el ousbech er ngii. Ng kirel babier er a court me ng ua el adoption papers. Tirke el self-employed parents a dirrek el sebechir el melai er tia kid el child raising subsidy, e ng di ng kirir el mo er a Ministry of Finance el mo melai a babilngir el olecholt el uase te mesuk er a $15,000 me a lechub e ng ngar er eou er a ta el rak. Ng dirrek el tirke el chedam me a chedil el mla mo melai a Social Security me a pension plan, me ng dirrek el sebechir el apply e kirir el olab a babilngiu el mo prove el uase kom mesuk er a $15,000 or less er a ta el rak. Me a ta er a meang el chais, a meang el chais er sel Palau Blockchain Summit. Se er a August 28 e ngii a mlo merek sel first el Palau Blockchain Summit el ngii a mla er ngii er a Palasia. Me a mle betok a remenguteling er aika el bek el beluu me a remerreder er a rekombalii er tir el mle me te attend er tia kid el summit. A uldimukl er ngii a ngike el mle co-founder er a Ethereum me a Honorable President Surangel Whipps Junior. Tia el summit a mla er ngii a debates me a presentation er ngii el mesaod a ikel kakerous el usbechellel a blockchain technology er a chelsel a finance, healthcare, real estate, e kmal mle klou a emphasis er ngii er a sustainable development. Te dirrek el kmal mlo mesaod el uaseng mekerang a ikeikid el kakerous el technology el mo emphasize er a sustainable development, ngerang a adapt er ngii a beluu er a Belau, e ngerang a benefit er ngii el mei er a beluu er a Belau, me a ikel innovative projects er a beluu er a Belau. After bo lemerek a presentation me a debate, e ngii a kmal kora mla er ngii a klou el ochotel el uase tia el blockchain a kmal sebeched el adapt er ngii a rechad er a beluu er a Belau, e dirrek el ngar er ngii a potential er ngii el mo alter a teletelel a kid a rechad er a Belau a de conduct a business. Tirke el Palau Blockchain Summit organizers a kmal di sorir el mereng a sulir tirke el speakers me tirke el chad el mlo sebechir el attend me a re sponsors er tia el summit, me a rechad er a media el mlo sebechir el mong, me te air out er sei kid el summit, el kuk mo er tirke el bebil er a rechad er a beluu er a Belau el mlo diak el sebechir el attend. Ngar er ngii a 112 el under sel nursing, under sel section er a nursing, el include er a public health, hospital, me a patient care assistant, me a tech ops. Tirka el nurses er kid a rechad er a Belau a kmal mekemanget a shift er tir, me te mera el mesaul el for their patience and their hard work for caring er a rechad er a beluu er a Belau sel lebo er a hospital. Special shout out a mo er a Menglii me a Ordil el ngar er a ER, mo er a Ebil Klou el ngar er a OPD, me a mo er a Melody er a surgical ward. To all the nurses, e kom kmal mesaul for your hard work and for always caring for all the patient el tir a come through er a ikel chesimer er a hospital. A dirrek el kmal special shout out a mo er a Ngeuakl el ngii a omtechei er sel Media Council er a beluu er a Belau el mo er a Fiji. Have a safe trip, me a omei. Me a le uaisei e ng di mle ikeikid a kuk mlo meang el chais el kemam a rechad er a TMC a sebecham el oltobed er chelecha el sils, e kom kmal mesulang, e please drive safe and buckle up.